Тишина, весенний ветер, тёплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Росу цояз тӀаде рачӀарал гьал багъ. Гьале жакъа тӀаде щвана цогиги ихдалил праздник. ТӀабизе буго ичӀабилеб ва 11 классалъул цӀадахъаладе ахирисеб чӀумал. Гьезде хурхун гӀуцӀараб линейка рикӀкӀуна рагьаралъул. Добрый день, учителя, выпускники, родители выпускников, учащиеся и гости нашего торжества. Сегодня праздник последнего звонка для выпускников 2022 года. Казалось бы, одно и то же, который день, который год, но вновь, как в детстве, нас тревожит очередного дня приход. И не сдержать с утра волнения, как будто в этих буднях ты открытия ждёшь и откровения, и исполнения мечты. Любой урок, любая встреча всех вкладов на земле ценней, ведь каждый школьный миг отмечен неповторимостью своей. У нас сегодня день особый, и радостно, и грустно нам слегка. Торжественно собрались мы сегодня на празднике последнего звонка. Конечно, сегодня в школе прозвучит звонок, который будет не совсем обычный, прервётся нить той череды привычной, когда урок сменялся на урок. Давайте поприветствуем отважных, прошедших шторм школьных бурных лет, идущих в жизнь дорогою побед, выпускников торжественных и важных. Встречаем бурными аплодисментами выпускников 11 класса. Классный руководитель Мусаева Айшат Бабамагомедовна. Поприветствуем выпускников девятого класса. Классный руководитель Магомедов Газимагомед Магомедович. Родители и учителя, встречайте успешных, гениальных, блистательных, легендарных выпускников школы. Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью весёлой. Прощайте, школьные дни. Что ждёт впереди, неизвестно. И нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе. Их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе. Их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы. Хириял бутӀрулел жамагӀат. Сегодня в нашем празднике присутствует глава Хунзахского района Задиев Нурмухаммад Масудгазиевич и начальник отдела образования Гамзатова Фатимат Хадисовна. Давайте приветствуем их. Дорогие выпускники, сегодня для вас прозвенит особенный звонок. Он не похож на те звонки, которые вы слышали ранее. Этот звонок для вас — рубеж между детством и взрослой жизнью. И сейчас вы услышите слова напутствия от имени тех, кто провожает вас во взрослую жизнь. В момент, когда звучит звонок последний, директор желает крепких сил, чтоб никогда в работе многолетней успех от вас на шаг не отходил. Пусть коллектив всегда вас почитает и уважает, что при войне работа в школе не надоедает, и веселей и учительзаби, цӀалдохъабазул умумул, тӀаде рачӀарал гьалбал. Жакъа Дагъистаналъул ва Хунзахъ районалъул кӀолалго школазда кьабулеб буго ичӀабилеб ва 11-абилеб классазул цӀалдохъабазе ахирисеб цӀумур. Гьеб праздник буго цоялдаса гӀумруялъ жаниб кӀочонареб. Дие бокьун буго, дирго рахъалдасанги, кӀолаго учительзабазул коллективалъул рахъалдасанги, ракӀ-ракӀалъ баркизе нилъер выпускниказда, гьазул гӀумруялъ рекӀелъе унареб гьайбатаб праздник, ахирисеб цӀумуралъул праздник. Гьаризе гьазие щурияб сахлъиги, халатаб гӀумруги, гӀумруялъул икъбал битӀги, тӀаде щолел ругел ОГЭ, ЕГЭ экзаменазда лъикӀал хӀасилалги. Гьаз, нилъер выпускниказ, тана лъикӀаб, гьайбатаб лъимерлъиялъул нух. 2011-абилеб ва 2013-абилеб соназ эбел-инсуца квералги ккун, тӀоцебесеб сентябралъ школалде рачун рачӀана гьал. Гьазул тӀоцебесел учительзаби Гасанова Хадижат Гасановна ва Абдурзакъов МухӀаммад ХӀасановичас малъана гьазда хъвазеги цӀализеги, малъана гьазда лъикӀабги квешабги, школалъул гӀумруялда гӀахьаллъизеги. Гьединан тӀасияб классалда рахъанагӀан гъварилъана гьазул гӀелмабазул кьучӀал. Малъана гьазда нилъерго умумузул лъикӀал гӀадат цӀунизе, гьезул нухдасан ине, ВатӀан бокьизе, захӀмат бокьизе. Ниж киналго рохал руго гьал гьедин нухдасан иналдаса. Гьал руго лъугьана гурхӀел-рахӀму бугел, чӀахӀиязул адаб ккурал, гӀисиназул тӀалаб бугел, ВатӀан бокьулел, бетӀер нухдасан ругел лъимал. Гьелдаса ниж киналго тӀухӀарал руго. Щуабилеб классалъул саса байбихьун, гьазир классный руководителзаби Мусаева ГӀайшат Магомедовалъул ва МухӀаммадов ГъазимухӀаммад МухӀаммадовичасул нухмалъиялда гъоркь гьаз лъикӀаб общественный хӀалтӀи гьабуна школалда. Цониги гьечӀо гьазда, я вас, я вас, малъа жо тӀубалареб, гьелъие инкар гьабулел. Киналго рукӀана лъикӀал гӀахьалчаби. Киналго отличникал гьечӀониги, но зато руго унго-унгоял васалги ясалги гӀолеб. Гьазда хадусебги учительзабаз малъана батӀи-батӀиял гӀелмазул кьучӀал, хьвадизе, гӀадамазда гьоркьор хьвадулеб къагӀида, захӀмат бокьизе, захӀмат гьечӀого щибго жо букӀунарелъи гьазда бичӀчӀизабуна. Гьал хӀадурана рукӀин кколеб къагӀидаялъ ОГЭ ва ЕГЭ экзаменазде. Гьаз тӀаса рищун руго русский язык, математика, физика, химия, биология, обществознание, история. Гьале гьаз тӀаса кколел экзаменазул сияхӀ. Дие бокьун буго гьал учительзаби предметниказе цӀар-цӀаралъул рехсечӀониги кӀудияб баркала загьир гьабизе. Гьаз кӀудияб хӀалтӀи гьабуна гьал лъимал экзаменазе хӀадуризе. Эбел-инсухъа гъурущ гӀалас тӀалаб гьабичӀо. Школасан щолеб материальный стимул гьечӀолъиги бичӀчӀана гьазда. Кин бугониги, кӀудияб дополнительный хӀалтӀи гьабуна учительзабаз, предметниказ. КӀудияб баркала нужее. Гулги буго, лъимал, нужеца кӀияб-къимат гьечӀого экзаменал ОГЭялдаги ЕГЭялдаги кьелилан. Жегеги цониги соналъ нилъер выпускниказ ЕГЭ байбихьаралдаса нахъе цониги пересдача ккечӀо я гӀурус мацӀалъ, я математикалъ. Киназего щвана аттестатал. Гьару соналъ нилъер школалъул микьго выпускник вукӀана. Гьезда гьоркьосан анлъго цӀализе лъугьана. Хьул буго нужги гьединго лъикӀал хӀасилал экзаменаз рихьизе гьарун, нужеги бокьулел цӀалулел учебный заведениязде лъугьинин абун. Нилъер цоги рахъалъ пашманлъи буго, нуж унел руго школа лъугӀун. Къо-мех лъикӀ гьабулев вуго 11 сона жаниб цӀарал школалъул, рокьулел учительзабазул, росу жамагӀаталъул. РукӀа нуж кидаго росда гӀадиялъ, патриоталлъун. Нуж руго гӀисиназда гурхӀулел, чӀахӀиязе адаб-хъатир бугел лъимал. РакӀалде ккола, нуж кӀочоне бегьуларо цоцаздаги, кирехун къисматалъ нуж кканиги, нуж цоцазда кӀочоге кидаго. Рате къо ккаралъур, щибаб, кидалго цоцазе ратулел рукӀине ккола. Нужер нухал кидалго гуро шагьаралъе рукӀунел, лъимал. ГӀумруялъул нужер дандчӀвазе руго сухъмахъалги, сверал-тералалги, гьел нахъе чӀвазе нужее къуват кьеги. Вот нуж, рагчӀарав дир, нуж рукӀина кӀудиял патриотал, нилъер улкаялъул, ВатӀан бокьулелъул, къо кканани гьеб цӀунизе хӀадураллъун. Ахиралда нуж дидаса тӀаса лъугьа. Дица биччараб хъалъиялъул. Мекъа-тӀекъаб ккарав ватаниги, тӀаса лъугьа нуж дица. Дида нуж рихьула дирго лъимазул лъималлъун. Дие нуж рокьула рихьизе лъай бугел, лъикӀаб тарбия щварал, чорхолъ ритӀарал, гьунар, бажари бугел, гьединалъун рокьула дие нуж рихьизе кидаго. Нухал ритӀаги нужее, выпускникал, нужер щивасул мурадал тӀураги. Миг торжественный и печальный, миг взросления с детством прощания, миг открытия новых дорог, он зовётся последний звонок. На нашем празднике присутствуют почётные гости. Предоставляем слово главе администрации Хунзахского района Задиеву Нурмагомеду Махсудгаджиевичу. Ассаламу алайкум, хӀурматиял боцӀулгел жамагӀат, лъимал, школалъул цӀалдохъаби, гьадин рачӀарал гьалбал. Дие бокьун буго жакъа баркизе бищун цебе гьаб нилъер выпускной классазда гьазул бугеб кутакалда лъикӀаб праздник. 11 соналъ цӀалдизе, цӀалдун хӀадуризеги хӀадурун, жакъа гьаз байбихьун буго жодор цӀияб гӀумруялде тӀоцебесеб гали тӀамизе. Жакъа нуж ине руго самостоятельный, нужецаго нужерго тӀалаб гьабулеб гӀумруялде. Конечно, захӀмалъи бихьине руго гӀемерал цере. Конечно, нужда ракӀалда гьечӀел жалги ратизе руго гӀемерал цере. Дие бокьун буго гьеб киналго преградаби, кинал нужда цере ругел ратарал захӀмалъаби нужда цӀакъ берцинго тӀаса тӀоритӀизе, щай гурелъул, гьадагӀан лъикӀал учительзабаца, гьадагӀан лъикӀал родительзабаца лъайги лъугьун, малъизеги малъун, риччан руго нуж къватӀире гьаб школалдаса, риччан руго нуж къватӀире. Дида ракӀалде ккола цоги лъикӀал-лъикӀал бакӀалде цӀализеги лъугьун, нахъруссун рачӀине нилъер районалъул, нилъер республикалъул лъикӀал-лъикӀал хъулухъазда хӀалтӀизе нахъруссун рачӀине нужер ракӀалде ккола дида. Баркалла буго кӀудиял гьал учительзабазе, 11 соналъ нужее гӀакълу кьуралъухъ, нужеда малъаралъухъ, нужее гьабураб кьураб тарбиялъухъ. КӀудияб баркалла буго эбел-инсуе гьадинал лъимал воспитать гьаруралъухъ. Киназего кӀудияб баркалла буго, но нужеда кӀочон тезе бегьулароха, нуж жакъа гьаниса нахъе, нуж БуцӀраса росоги, нужер гӀураб рукъги, нуж цӀалараб школаги, нилъер районги, нилъ ракӀалдаса гьабун кквене бегьуларо гьаб кинаб жо, кидаго гӀурмиялъ кквене ккола нилъеда ракӀалда. Гьединлъидал цоги нухалъ бокьун буго дие нужеда баркизе гьадинаб кутакалда лъикӀаб праздникги, гьаризе нужее сахлъи, лъеги тавфикъ, нужер ккун лъикӀал экзаменалги, нужеда ракӀалда ругел мурадалги тӀуран цӀализе. Баркалла. Предоставляем слово начальнику управления образования Гамзатовой Патимат Хадисовне. Киназего ракӀ-ракӀалъ баркизе, жакъа ахирисеб цогидаб къо. Гьаризе киназего чорхое сахлъи, рохел, нилъ киналго лъималазул цӀалиялде, гьезие, гьезул букӀинесеб тӀад ургъизе, хӀалтӀизе Аллагьас нилъее къуватги кьеги, къоялги кьеги. Выпускниказдехун юссун дие бокьилаан абизе, кикӀалде нуж цӀализе аниги, щаллъун рахъаниги, гӀумруялъул кинаб нух нужеца тӀаса бищаниги, нужеда киданиги кӀочон тоге нуж жаниб цӀалараб школаги, росуги, жиб-жиб рукъалъул гъанситоги. Кинаб жо нужеца гьолеб бугониги, бищунго цебе нужеда ракӀалде чӀа, квешаб жо гьолеб бугони, лъикӀаб жо гьолеб бугониги, ва дица гьабураб гьаб поступокалъухъ кинаб къиматдай дие кьелеб, дир росуялъги, дир ракӀалъгийилан абураб жо. Цоги дие бокьилаан нужеда абизе, нужер Шамсудин Гамзатовичас абуна, цониги аттестат щвечӀей лъимер букӀинчӀилан. Гьеб жо битӀун буго, нужеда гьеб жо баркизе бегьула. БукӀинчӀо нужер школалда цониги аттестат щвечӀев чи, Исанаг дида ракӀалда ккола, нужеца лъикӀ къиматалда, лъикӀ къагӀидалъ бихьизали нужер росдал школалъул гьумерги, жиб-жиб лъимер жиндирго мурад тӀубан, букӀин кколеб къагӀидалъ экзаменги кьун, гьаб школа лъун къватӀийгинилан. Учительствоялъул хӀалтӀи, учительзабазда айзе вукӀилан, гӀурусалъ абунани, это учитель, это не профессия, а призвание илан вукӀунха. ХӀурматиял учительзаби, нилъ киданиги хӀалтӀуларо нилъее гьаниб щолеб харжалъе гӀоло. Нилъеца киданиги кьоларо дарс дие щолеб харжалъухъ гьаб бицани гӀелинилан. Киданиги нилъер, нилъер цебе цӀалулел лъимал ккола нилъерго рукъалъул, нилъер чорхол лъималилан. Нужее кӀудияб баркала, нужер рокъосан боцӀун хутӀаги, нуж хӀалтӀуде регӀун хутӀаги. Дица гӀемер халатайларо, нужер росулъги ратила гьаб спецоперациялда ругел васалги, киналго берцинан, бергьенлъигун рокъоеги руссаги, нилъги берцинаб гӀумруялда гӀемер рахъалъ тагилан айла. Баркала. Дорогие выпускники, сегодня вас пришли поздравить первоклассники. Спешит выпускников поздравить первый класс. Звенит звонок прощальный вам последний раз. Желаем, чтоб в истории школьной вы остались, чтоб первоклассники на вас всегда равнялись. Свою дорогу в жизни желаем вам найти. Удачи вам, успеха, счастливого пути! Вы теперь совсем большие, мне так радостно смотреть, и когда вы так успели подрасти и повзрослеть. Я желаю вам, ребята, сил, мужества всегда, чтобы не сбила вас с дороги неприятность и беда. 11 классов вы вместе прошли, дружили, учились и жизнь узнавали. Дороги ждут новые вас впереди. Желаем, чтобы вы во всём побеждали. Девушки красавицы, надо срочно подрасти, чтобы им понравиться. А мальчишки-выпускники, до чего же хороши, и спортсмены, и артисты, мы их любим от души. Последний звонок, вы окончили школу, 11 классов у вас за спиной. Пускай впереди обретётся вы счастье, ступайте за самой заветной мечтой. Во взрослую жизнь расстилается путь, и много ждёт и побед, и потерь. Пусть ангел-хранитель хранит вас ответ, и в новую жизнь пусть откроется дверь. Поздравляем вас, выпускники! Вам счастливой жизни желаем. Ну, а мы пока что сейчас свой школьный путь начинаем. Ребята, а вы помните, как вы пришли в свой первый класс? Вы помните, кто помог вам преодолеть свои страхи? Кто познакомил вас с букварём? Конечно, ваши первые учителя. Они не могли отпустить вас во взрослую жизнь без своего напутствия. Наше детство, наша память, первый в жизни наш урок. В стихах хотим прославить. Вы наш первый педагог. Любя, умея, много зная, вы научили нас всему, с добром, с терпением отвечая на наши как и почему. Звенит для нас звонок последний. Сегодня он звенит в честь вас. Примите же дань уважения и поздравления от нас. КӀириялъ рокьулел дир выпускникал, баркула нужеда жакъасеб праздник, ахирисеб цӀумур, ахирисеб дарс, ахирисеб суал, ахираб жаваб. Нуж кире щваниги, щиб бихьаниги, щвараб ракӀалде дуда цӀалараб школа. Нужее лъай кьурал учительзаби, нуж жанир рижараб гӀагараб росу. ГӀагараб школалда нужее щвараб лъай, щивас нахъе цӀуне хазина гӀадин, гьал учительзабаз кьурал гӀакълаби кьегӀолеб гӀелалъе мадиро гьабун. Инсан берцинлъула лъикӀаб гӀамалалъ, лъикӀаллъун рукӀине хӀаракат бахъе, гӀадан кӀодолъула лъайгун гӀакълуялъ, лъазе жигар бахъе заман букӀаго. Гьанже ахиралда бокьун буго дие гьаризе нужее щулияб сахлъи. Щивасул тӀуразе рекӀел анищал, щивазе щвезе тӀадегӀанаб лъай. Гьелдаго цадахъ бокьун буго абизе, нилъер директор Шамсудин ХӀамзатовичас абухъин, дидаги тӀаса лъан лъимал. Ункъо соналда жанир рукӀана рохаралги, пашманалги, лъикӀалги, квешалги къоял. Чанги лъикӀалги бицана, квешалги абуна, тӀаса лъан лъимал. Нужее нух битӀаги. Вторыми мамами и папами для каждого выпускника стали классные руководители. Спасибо вам за честный труд, что были рядом все года, что вы любили, понимали, что выручали нас всегда. Вы понимали нас, учили, имели к каждому подход и обо всём нам говорили. И вот последний школьный год. Наш выпускной, мы все в нарядах покинем школу навсегда. Достойные высшей вы награды, мы будем помнить вас всегда. Вы классом так руководили, смогли пройти вы долгий путь. Мы всей душой вас полюбили. Года бы школьные вернуть. Быть может, мы бы учились лучше и больше вас могли достичь. Но вас бы слушались мы точно. За всё мы просим нас простить. Мы от души вам пожелаем успехов, счастья. Вы лучше всех, не забывайте. Свой класс весёлый никогда. Дорогие коллеги, родители, выпускники, гости, искренне от сердца, от себя и от выпускников, от всех выпускников хочу поблагодарить вас, всех присутствующих, за посещение нашего торжества. Желаю мира на земле. Дорогие выпускники, замечательные мои, мне очень трудно говорить. Желаю вам лёгкой сдачи экзамена. Правильного выбора профессии, большой удачи во всех ваших делах. Будьте счастливы, ребята. И не забывайте свою родную школу и любимых учителей. Почаще заходите к нам. Добрый вам путь. Хириял родительзаби, цӀалдохъаби, тӀаде рачӀарал гьалбал, дие бокьун буго баркизе гьаб хирияб праздник ичӀабилел, 11-абилел классалъул цӀалдохъабазда, гьаризе гьезие чорхое сахлъи, гьединго гьезие цӀалулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби, ОГЭ, ЕГЭ ункъил, щуилазда гьез берцинго кьезе, гьединго бокьун буго гьезда гьаризе дихъ ккараб гъалатӀалдаса, ичӀабилел, 11-абилел классалъул цӀалдохъаби, дидаса Аллагьас гӀоло тӀаса лъугьа, дун хъачӀго кӀалъан ватани, дун гьездаса кинаниса тӀаса лъугьарав вуго, гьел дидасаги тӀаса лъугьанани кутакалда бокьана. Баркалла буго кинал учительзабазеги, коллегабазе. Гьел ичӀабго, 11-абилеб класс лъугӀизегӀан берцинго гьел тарбия кьун лъикӀ рачаралъухъ. Аллагь разилъаги, баркалла киназего, нухги битӀаги цӀализе унезе. Последний звонок — это праздник, когда и грустно, и весело одновременно. Грустно от того, что выпускники прощаются со школой, они уходят и не вернутся больше никогда. А весело от того, что этот день настал, что школа вырастила и подготовила ещё одно поколение к взрослой жизни. Но не только школа приняла в этом участие, свою долю в это внесли и родители выпускников. На сцену приглашаются родители выпускников. Дорогие наши родители, вы всегда были с нами и в минуту радости, и в минуту печали. Это вы вместе с нами изучали буквари, писали сочинения. И несмотря ни на что, вы всегда в нас верили. Папы, мамы, дорогие, наш сегодня выпускной. Мы хотим сказать, родные, благодарны вам душой. Спасибо, милые родители, что школу с нами вы прошли, а мы старанием не обидели, из класса в класс упорно шли. А дальше новая дорога, пока не знаем мы свой путь. Со школой мы простимся у порога. Родная школа, нас ты не забудь. МугӀрул тун авлахъазде рахъунел магӀарулал, магӀарул яхӀги, махӀги гьарула цадахъ босе. МагӀарул тӀамур, тӀагъур гьарула цадахъ босе. МагӀарул ханжарачен борчараб цадахъ босе. Цадахъ босе кӀочонге магӀарул мацӀги, цӀарги. Цадахъ босе кӀочонге магӀарул гӀадат-гӀамал. Цадахъ босе кӀочонге кӀикӀараб кини-гьулак, цадахъ баче кӀочонге чурихъ бетӀезе. МугӀрул тун авлахъазде рахъунел магӀарулал, мегӀер кванараб гӀиял хасаб тӀагӀам букӀуна. МагӀарухъ инсул хасаб хӀинкъи букӀуна. МагӀарухъ хасда кочӀол батӀияб кеп букӀуна. Кинабго цадахъ босе. МагӀарулъи кӀочонге, магӀарухъан араб лъаралъ лъалин тӀамге. Мунго тӀаде къулараб, тӀокӀкӀараб ицц кӀочонге. Умумузул хабазда хурдузул сас кӀочонге. МугӀрул тун авлахъазде рахъунел магӀарулал, мискинлъи квер ккагӀун те, киданиги кӀочонге. КӀочон тани ракьалда дур букӀараб мискинлъи, бесдаллъизе вуго мун, кигӀан рес букӀаниги. Цадахъ росе магӀарухъ магьал раччарал гӀаршал, гӀамал кӀодолъараб гокӀичӀичӀун цере разе. Гьарула цадахъ росе. Гьарула кӀочон тоге кӀудияб бахӀарчилъи гьитӀинаб дур халкъалъе. Ассаламу гӀалайкум, хириял ва хӀурматиял учительзаби, тӀаде рачӀарал гьалбал, школа лъугӀун унел 17 классалъул лъимал, гьезул умумул ва цӀалдохъаби. Дие бокьун буго ракӀ-ракӀалъ жакъа тӀоцебесеб иргаялда кӀудияб баркала кьезе аб дирго коллегабазе, мугӀалимзабазе, гьез жодехъ бажаранщинабги гьабун, гьитӀин къоялъ нахъе тарбияги лъайги кьун, кинабго гӀелмабазул кьучӀалги кодоре кьун церехун рачана, гьале гьал киналго лъимал жакъа дир йиго лъабабил яс, школа лъугӀун уни, кӀиго цереги унуан. Нужее кӀудияб баркала, ракӀ-ракӀалъулаб гьезие гьедин тарбия кьун церехун рачаралъухъ, ккунатил азухъги дагьмакъаниги гъалатӀал, родительзабазухъ ккунатил. Гьезда нуж Аллагьасдалъун тӀаса лъугьа, гьалги нижги нужедасаги тӀаса лъугьарал руго, ракӀбацӀцӀадго Аллагьасдалъун. Гьанже бокьун буго лъималазда абизе, хӀурматиял 11-абилебги 9-абилеб классалъул цӀалдохъаби. Нуж рукӀана дир кваранаб квераллъун. Нуж рукӀана спорталъеги, художественный самодеятельносталъеги, театралъеги, рикӀкӀунеги нуж рукӀана, ахӀулеги нуж рукӀана, кьурдулеги нуж рукӀана. Нужее кӀудияб баркала нуж рукӀаралъухъ, нуж гьанир дида ратаралъухъ кӀудияб баркала. Дир кваранаб квераллъун рукӀана, гьанже нуж дидасаги тӀаса лъугьа, сценкаби жо лъолеб мехалъ гӀезегӀан ахӀдонги ккола, хъачӀгоги кӀалъала. Нуж тӀасаги лъугьа, нужее нухалги ритӀаги, баракатал дандчӀвазареги нуж, нужее бокьухъе, нужер ЕГЭ экзаменазул хӀасилалги ккун, нужеда ракӀалда бугеб бакӀалде цӀализеги рочӀаги нуж, гӀемерал махщелалги профессиялги руго аб дуниялалъул рокъоб. Нужее бокьараб щваги нужее, амма цо профессия сундухъниги балагьичӀого цӀаларазеги цӀаличӀезеги щвезе ккола. Гьеб буго гӀаданлъун вукӀиналъул махщел. Гьелъул дипломал нужер рукӀине ккола багӀарал. Нилъеца кӀудияб баркала кьела, нилъеда рачӀарал, нилъехъ балагьарал, нилъехъ гӀенеккарал, нилъер бетӀер Садиев НурмухӀамад Максудгазиевасе ва начальник отдела образования ПатӀимат Хадисовнасе. камилал канлъуде, хинлъуде лъимал рачунел, захӀмат бихьаниги рахӀат бихьичӀел, шапакъат щваразул цӀарал нукъсанал. БакӀлъанан хӀехьон, хӀал ккараб бачун, хӀалтӀуе кидаго квалквал гьабичӀел. Хъвадаризе мелги кагъатги гуреб, кодобе тӀокӀлъидай тӀокӀаб жо щвечӀеб. Нужеца малъана гӀодор рукӀине, гӀадамаз багьана чӀвалареб хӀалалъ. ГӀумрудул сухъмахъаз битӀун рилълъине, рилълъунаго цо-цо нахъ ралайзе. Нахъа хутӀулезда, хадур гъечӀезда магьудул кумек ан квер цебе кквезе. Нагагь квалквалалъе цеве чӀаразда мун чӀанин лъикӀилан кьварун кӀалъазе. ХӀинкъичӀого ине, къечӀого чӀезе, чӀухӀараб ракьалъул къимат цӀунизе. ЛъикӀал умумузул лъикӀал гӀадатал гӀумруялъ кидаго цадахъ росизе. ГурхӀел цӀоб бекьана ихдал ракь гӀадин, нужеца гьитӀинго лъимадул рекӀелъ. ГӀаданлъи бесула тӀанса кинигин, тӀасан киданиги хӀулиларедухъ. Ниж гӀадлу биххараб мехалъул лъимал, нухда чанги мекъи ккезе бегьула. ГӀумрудул захӀматаб гӀор бахунаго, гӀоралъ бехехъа мун ине бегьула. Нужеца цӀидасан цӀумурги кьабун цӀалдезе гурелги ахӀи ниж данде. Нужер гӀакълуялъухъ гӀумрудул дарсахъ гӀащикълъарал къоял чанги рачӀанин. Дир учительзаби, пикру камилал, канлъуде, хинлъуде лъимал рачунел. Лъимер гӀадин бугин жакъа гьаб улка, нужер кумекалъул квер кье.